Kesia tei chü ro a teiki volietuo, süsie ca kekrei chü zo. Krus ca ze mo ro teiki volietuo, Jisu ze kemo rei lietuo. Krus ca ze si zo vo ro, Jisu ze kemo zotuo, zotuo. Krus ca kevo dze sikecü zorei, sipie a nou mepiya. Jisu zie ca ze vo morosuotuo zo, Jisu zie sünu zhü zo. Jisu ze vo di teiki lhounyü ro, puo ca ze vo moro rei mo. Krus ca ze si zo vo ro, vo ro, Jisu ze kemo zotuo, zotuo. Krus ca kevo dze sikecü zorei, sipie a nou mepiya. Satan ca pete khakekeprewate, tsüsie süko nu tuo lo. Jisu a kieya, a rei vonyü ba, puo cie rei a pfhe si ba zo. Krus ca ze si zo vo ro, vo ro, Jisu ze kemo zotuo, zotuo. Krus ca kevo dze sikecü zorei, sipie a nou mepiya. Tsali khu 205, 205. A cie we a tsüzie pite, khinyü we situo mo. Jisu a nou kelerlie nu, kezie a nou lete, a teiso se u zo shi rei, süu khapie a tsüshü Jisu, Jisu a tsü, Jisu a nou kelerlie nu, a nou zie kroi parliete. A nou numia puo si, süu sü Jisu pfhe zo. Jisu puo tuo die a kieta, a puo zie medzituo. A teiso sü a se u zo shi rei, süu khapie a tsüshü Jisu, Jisu a tsü, Jisu a nou kelerlie nu, a nou zie kroi parliete. A ke a nou a nei Jisu, Jisu, a tsü, Jisu, a nu, kemenie nu, a nu zhie kroi parliete. Tsali khu 330, 330. Jisu a khriethor kecü dze, a le pesü keshü ki, kidi kephoumamia a la, puo bu kemezhielie shi. Puo uko kekhrie si pie u mo zo, tieşierei puta zotuo. Puo uko kekhrie si pie tsolie lho, a Niepuu a khriethor zo. Puo ketsü ma mezhie nu vo, puo puo u medo shücü. Puo la zo we nu suo tsü ru, a ha la thezie rükru. Puo uko kekhrie si pie u mo zo, tieşierei puta zotuo. Puo uko kekhrie si pie tsolie lho, a Niepuu a khriethor zo. A kesuo mezhie puo vie, süko pete pfü prete. Kalvari gei a pie pfü di, a sü chü puo pu tashü. Puo uko kekhrie si pie u mo zo, tieşierei puta zotuo. Puo uko kekhrie si pie tsolie lho, a Niepuu a khriethor zo. Puo khunhie kha kenieko ze, kecü nie puo zie ngutuo. Sünie puo a kekhrie chü, a mo chü situotatuo. Puo uko kekhrie si pie u mo zo, tieşierei puta zotuo. Kethezie khakeshü se di puo tsareko nu lelie. Mu ketshe se di puo kiluo nu, puo thezielie mu puo za tshelie. Jisu Khrista, uko pete rhakelieu za nu kenei se di, tsiedo puo rüsuo lerkecü pete kelhoushüya, siro online nu shierei thie uko ze kepekro keba pete rei kelhoushüya we. Tsiedo Niepuu die se vor di uko ze kezashüketuo, eno Pheluopfhelie Kesiezie. Sede nu uko tsali puo kelipie Niepuu tshelie nyü, tsali khu 10, tsali khu 10, tsiedo tsali nu uko tashükeba, eno Mhasituo Kire mu baza kese, Eli Rokhosanuo Kerho, tsie puotei khapie unie tsüshüya. Tsie uko mia se bu share di zapu chüshütuo, Kethodie Kephrü, Eno Vipunyü Kezie puo bu Ketholeshü Keweu nu phrüshü, Eli Kekhrisinuo Zachu bu Ketholeshü Kesau nu phrüshü, mu kecha kechü Enoli Khonuo Belho deacon, tsie puotei khapie uko tsüshüya. Pethakeshüu thuthe 7, khusokhu 1 nunu 5. Pethakeshüu thuthe 7, khusokhu 1 nunu 5. Puo tsü gei tsayieu, kelhou dze la u cha mezhiekecü. Theza kevie tierü puoma kere ki vikuo, mu kesia nhie kepenuo nhie ki vikuo. Thehe thehie kinu kevo ki, thekrü chükeba kinu kevo vikuo. Kekreilamonyü süu sü themia peteko la thelau zo, tsiu kerheimia süu pie u melou ki süse tuotatuo. Thenu kesuoe kenyü ki vikuo, kekreilamonyü u zie bu puo nou suokeshü geinu u meloue puo neilieya. Mhakesimia noue thekrü kechü kinu baya, derei mhasi kemomia noue keyu kenyü chükebamia kinu baya. Mia puoe mhasi kemomia tsali rünyükecüu ki, mhakesimia u kerhiekeshü pfhe kerünyü we vikuo. Mathi thuthe 6 khuso 19 nunu 21. Puo tsü gei tsayieu, teigei kinyiko. Sülhe mu mhothie bu tsü pedzüwayakezha, mu kerügumia bu rhielie rügulieyakezha, kijü nu kinyiko niethuo nie la kengu hiecie. Sikecüu monyü sülhe morei mhothie bu tsü pedzüwaliekelho, siro kerügumia rei rhielie rüguliekelho niethuo nie la teigei kinyiko kenguliecie. Nie kinyi keba ra nie nu rei sünu ba zotuo kecü la. Kecha chülietuo we. Hieko pete pethe pelhoukeshüu, mu rügo rükhe seketuo Kepenuopfü Niepuu Jihova, n pezie thorlie. Teisozha kezivi puo pie hieko tsü lakeshü hako la rei Niepuu n pezie. Hieko mia puo kecü ngumezhie di, hieko mia puo kecü bu Niepuu vi sürho di la vor teicie kesa puorei phralakelieko la rei kethezie kepezie pie n tsüya we. A Niepuu, no kedipuorei n nuonuoko khrie shi. Niepuu, hieko n khrie pfülie sü morei no hieko khrie hieko ngumezhie di, hieko mia puopuo kecü bu vi sürho di la vor teicie kesa ha rei phralaliekecüko la rei kethezie pie n tsü we. Hieko bu teicie kesa hauha ze di Niepuu kelhou hauha nu lhou peviko pie Niepuu n zapu chü volieketuo la, no ngumezhie di tsiedo puotei hanu so shierei tsa pie n nuonuoko mia puo kecü tsüshücie. A Niepuu n pezie le Niepuu no thie hieko kethachümia rei khriekecüko la Niepuu n pezie. Niepuu n die ze nu lhouci lhoutsolie mo di vor ta zo shierei, no süko peteko va pie hieko tsüshü di hieko bu Niepuu Jihova, tsie tsolie kemoko nunu tsie tsolietuo Niepuu no tsa pie hieko kecüko la Niepuu n pezie le. A Niepuu Jihova, no thie teisozha hauha nu rei, Niepuu thechü kekreikecüko nu shierei, thie n kerüsuo hauha nu n kepelemiako keze di n rüsuo keba peteko shierei Niepuu no tsa pie mia puo kecü tsüshücie. Thie hie tsüphrü hauha nunu, Niepuu mia kro puo rüve rüvü nu rei tuotuo, Niepuu Jihova no tsa pie rüve rüvü nu ketuoko rei tsüshücie. Mia kro puo chünyü di teisozha hauha nu rüve rüvü rei chütuo di, Niepuu u dodzü dodzü zhü süko shierei Niepuu no n thuo se tuoliecie. U bu kehoura puo tuo rei, no u ze ketuo la u bu thepfu tuoliekevi kekhro kekuo thetsa pie, Thie nuo ketuo khrieviako le puo rüvü rüvü chü voketuo peteko nuo zo shierei, no za pie puo tsüshücie Niepuu. N kehou voketa teiko nu rei u la cha vor rü. Sükemhie di Niepuu no kepelemiako rei kecha kelapie puo tsü vorkeshüko la Niepuu n pezie. Niepuu no thie ha rei teisozha hakoha chü pevipie n nuonuoko tsüshü di Niepuu Jihova. Hieko bu Niepuu tsiedo la ler di n kinu n ketho kerhei dieko rei rünyükelieko la Niepuu n pezie. N die puo kekuo kenei die kerhei die hie nuonie phrükeshü nie zo shierei no za pie tsüshükelieu chüliecie. A Niepuu n pezie le siro tsiedo Niepuu mhatho mhachü kekreikecü chülie voketuo peteko nu rei no za pie mhatho peteko mho gei rei süshükelieu chüliecie. No thie za pie se di thie hieko kepethawa pfhelie shierei tsüshü puo tei peteko nu puo kevitho se di thechü kekreikecü peteko nu rei n za pu chü vorzhie. Puo kelhou la rei kethezie pie n tsü tsiedo Niepuu puo n die se di kezaketuo tei hauha nu rei no puo khro puo khruohishükelieu chüliecie. A Niepuu n pezie we, n nuonuoko Niepuu mhathocie hauha nu n ketse tsali nu rei n za pu chüshütuo Niepuu no za pie Niepuu u tsüshücie, u bu thepfu di Niepuu kelipie n za pu chüshülie kevi kekhro kekuo theja khashücie. N pezie tsiedo hieko mhathochie kekreikecü nu, za pu kekreikecü nu Niepuu n za pu chü voketuo peteko nu no za sü mu Niepuu Jihova hieko kelerko bu nu rei tsiedo n die puo za hieko kepethau kinu za pu kekreikecü rünyü voketuo peteko nu hieko mia puopuo kecü bu thenu kekha khrüpie n die keviko rei rünyülie mu lelie kevi kekhro kekuo theja pie hieko mhathochie kekreikecü peteko mho gei süshücie. Hieko mhatho therie nu thela ketso n bu se di n medo kevi kemhie chü ja pie n nuonuoko mia puo kecü tsü lashünu di mhako peteko se di Khrista Jisu hieko peteko rhalieketau za nu ki a mezhie meloshüte we. Amen. Uko cie keze di kethodie ketherü kephrü pebalietuo. Bible se kevormia pete Tuokepra thuthe 7 khuso 1 nunu 13 hau lhalie di keze di ketherü phrütuo. Tuokepra thuthe 7 khuso 1 nunu 13. A liro thuyie keweu nunu phrüshütuo. Sitse Jihova Mosa ki, Mehoshü, a Faro mhodzü ki n pie Ukepenuopfü tuoishütuo, mu n dzürieu Aron bu n siedzekesiu tuoishütuo. Derei a Faro nou chü perewatuo, mu a Ijipt kijü nu zasiko mu u ngoko chü phishü zorei. Sitse Ijiptmiakoe a Jihova zo cü silietuo. A a dzie hapie Ijipt gei shü di uko donu Israelmiako ze parlie ro sishü. Siro unie Faro rüchükecü ki Mosae cie 80 ta, mu Aron-e cie 83 ta. Faroe nie ki u ngu mhatho puo chüshü di nie kevi pie a pesishü iro, noe Aron ki, n the pielie di kelhoupie Faro mhodzü nu shücie, süu bu tinyhü chülieketuo la sishü. Sitse Faro rei puo themia mhakesitho mu themuko kieshü. Mu Ijipt nu kemeduoko rei uko kepekhredo se di sükemhie chüshü. Sirei Faro meloue re ba zo, mu Jihova pukeshü tuoi di puoe unie pfhe rünyü mo ba zo. Pete pezie. Tsie mha kengu mu kepesikecü tei pebalietuo, tsiedo chalie chüshükebako liro thenuko. Uko pete keze sie thalie di ketshe tsali chülietuo. Ba phrelie rüvi. Tsie kepesikecü tei khapie Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor tsüshüya. Khrista u kelakelieu za nu peteko kelushüya. U kehou pede tsüphrü chü kevor Enoli Ngulienei Suokhrie Doshü zha 7 nhie Niepuu dzie nu rülite. Siro u kehou pede tsüphrü chü kevor Enoli Atsaneichü Kire Doshü zha 9 nhie Niepuu dzie nu rülite. Thepie kemesi tei nu kehoue kekhoya kevorko la kikrue u kehou thezie sü nie kecha ki thenusuo keba kikru nie va rükra sa bacie. Kiya kesa, kemesa kiya chüketuo, vorkezhü Doshü zha 15 nhie, khinhieluo keba 12 ki Eno Zevikuo Liezietsu, mu late Kepethapfü Neikuo Liezietsu unie nuou, Eno Kevichatuo Liezietsu, mu Eli Khriesakuonuo Chadi unie, uko kehouki nunu kemesa kiya chütuoya. Pete bu kiya zhapu mhatho hau la kecha chü ba mu teisozha hanhie rei vor di japie kikru tsücie di kikru kitsa tei nu u tsüphrü peteko kieshüwe. Kiya kesa chükelie Eno Sakho Liezietsu mu Enoli Kihoni Liezietsu unie voketa Doshü zha 8 nhie unie ki kemesa kiya chülie, u kehou za nu kenei se unie pesishüya, vor ba ro nie pezie rei va puo sie tha mechü pengushütuo mo. Nie pezie, ba lalie rei vi. ABCC Krodi kehou la kepesikeshü. Vorkezhü Doshü zha 18 mu 19 süsü Saturday mu Sunday, u ABCC Krodi kehou le di khuchüzie nunu kehoutuo zhie. ABCC Krodi kehou hauha teicie pengou nu va puo kehouyakezha zo. Süla u tsüphrümiako pete bu rei vo di Krodi kehou hanu kehou di theja nguliecie kecü se di peteko pesishüya. Kehou hanu die pushüketuo nie liro Reverend Doctor Ashok Andrews, Pastor, Kolkata Bible Church, mu Reverend Doctor Ratsülie Vihienuo, Executive Director, ABCC, unie die pushütuo. Doshü zha 18 Saturday du khise keba 9 ki le di Baptist Mission Centre nunu pfhelha kelha mhatho pebatuo mu hanu u kehou khriesarü khoe rei vo zhapu chütuo zhie. Siro hanhie khise keba 10 kerüsuo kehou mu khinhieluo keba 12 krotse kehou, kehou hanie nu liro kehou nu krütamiako rübei kehoutuo. Kehoupuorei hanu u kehou nu thepie pfü kebamiako bu kehou hanie nu vo sünuya, kehou hanie nu vo morokesuoko liro, pastorko, deaconko, krüde kehou tsüphrüko, executive chairmanko, treasurerko, mu secretaryko, thepfuko keseko, thenuko keseko, khriesarü keseko, nhicuko kepethako mu mission board nu kebako idi, kehou hanie, themia hako ha la kese shüzhie, kehoupuorei hau le ba di kehou hanie nu vo phreshünuya, siro theva tie keba die ki kerüsuo kehou teiu nu, kehou tsüphrü pete bu vor kepekroshünu kieshüya, kehou hanu Reverend Dr. Ashok Andrew, Pastor Kolkata Bible Church, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Süsie zha 19 du süsü Niepuu zha du khise keba 10 ki kerüsuo kehou kerieu batuo. Kehou hanu Reverend Dr. Rachülie Vihienuo, Executive Director ABCC, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Hadu krodi kehou nu volie kereko la, u kehou hanu rei kerüsuo kehou ba zotuo. Sirei nie chüliekevimia pete bu vo di khuchiezie nu u ABCC krodi kehou hau nu, kehou sü kepekro phreshücie kecü se u tsüphrümiako pete pesi lashüya. Hanhie thehe sie keba se ki ABCC krodi kehou, 2025 kehou thelau kehoutuo. Mu kehou hanu Reverend Dr. Ashok Andrew bu die pu lashütuo. Kehoupuorei u ABCC krodi kehou hau ha la kecha chü ba mu vi sürho ba di vo Niepuu theja kezha ngucie kecü se u tsüphrümiako pete pesishüya. Khedi dieyie chü se parliete mu kehoupuorei se vo di phrüshücie. Vorkezhü zha kecha kehou nu ABCC la kecha chütuo. Pete bu la vor kecha nu kekhoya sünu di kieshüya, kecha kehou tei theva tie keba 5. Vorkezhü Niepuu zha du Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Kehou zhapu mhatho hako pete la kecha chü bacie, nieko pezie. Tsie mia kra pfhe puo, likhrieko ki rünyülietuo. Nhü kepukeshü kemhie, tsiedo Niepuu die se vor di uko va chüshüketuo, Eno Phelophelie Kesiezie, tsie puotei khapie puo tsüshüya. Khrista za nu peteko keliu se we. We phichü molie, u nou phichülie mo. U dzüriemia, a Pastor Viwelie ngu ba, Meguo ngu ba, Vikuolie ngu ba, Jesevilie ngu ba, kekreimia rei u dzüriemia cü kekra ba. Derei u za kielie vikecümia phre. A nie vi zü tsa sete. Hako ha leshü di uthuo u le phichülie mo ba derei phichüta zhie ha izü süko nunu lela lelie siya. Mu u dze kro puo ro keriekimia dze mhie latatuo ba cü u ngo se baya. Uko kehou le tsiedo leshüki nu bakecü teiki kehou va se kehouya. Khise keba 8, khinhie keba 12, thevatie keba 3. Barke kenie kehoukecüu sü rüngutaya. Mu kehou tuo zü lepie u dzüzi se baya. Mu kehou mota mu michie la. Kehou se süko nu khise kehou liro Sunday school, Bible phrü, Bible tsa va cha. Khinhie liro kiya siya si mote, derei thevatie kehou liro kerüsuo kehou siya. Süla Bible phrükecü, study chükecü, mu rüsuokecü se kekrei tuoya. Uko tsiedo liro khise kehou hanu ha kerüsuo kehou. Derei Bible study rei mhietaya. Sidi lakipuo kehou pecha setakecü chüya. Rüdikecü sizü puo ngu. Süsie Pastor Pehie liro diepu zü puo pfhe kekra zü di silie mo. Thiedzü liro mic hako seya mo. Mu puo phichüta zü puo rütsa tsatakecü la, diepu zü puo tie mele mu puo mhi kemerie chü di u meho bakecü süsü nguya. Themia meho seya puo. Tsiedo liro diekepuko u lesson thupie vor di u lesson meho setakecü sü nguya. Sidi a Pastor Rükovilie ki a, u lesson meho batata hiecie, idi puo dzüriemia zhü sü puo pethakecü die sü a puo ki pu. Mu u lesson thu se bata zhü shie themia mehokecü, mu mia u mehokecü, süko kekhe petsa se votakecü süsü thiedzü kehou zo, mu tsiedo zo nunu sü nguya. Thiedzü kehou kerhei ki süko sü 1960s kiko, mu 1950s thela kiko sü vo kehou tacü. Süko dze kra se mu pu batuo zhü shie, kerhei kimia dze puate nhie ha zhü, tsiedo nuonuoko sitalie vi, süla a pu sa motatuo. Tsiedo uko diecau liro, haki ha thupie ba. Mhakesimia nue thekrü kechü kinu baya. Derei mhale kemomia nue keyukenyü chü kebamia kinu baya. A hau cithie a rüchü se bakecü die, kekreilamonyü themia ngu bakecü mu a thuo a kikru nunu rei ngu bakecü, hai tuokecü ngu baya. A süla Bible nu thupie bakecü la rübei zo mo di a thuo experience chükecü la rei ngu di a se nieko ze kezashünyü ba. Mhakesimia keshü teiki uko die nu liro wisdom ba zümia, knowledge ba zümia, süko pete rhe kesa pie mhakesimia siyate. Derei kekra die nu liro sünie sü kekreituo. Leshü shi, doctor chülie, doctorate chülie, scientist chülie, kepethamia chükelie, sükoe kesikelieu zo. Mu se sü liro knowledge. Mu se di thie kelhou nu, u pethalie mu mia pethalie mu u rüna chü pevikelie, mhasi sü liro, kekramia die nu wisdom. Mhakesimia si. Mu Ketholeshü nu die hanu pu bakecü liro, sü pu ba. Leshü mhasi pu ba mo. Derei mhakesimia sikecü ki wise man. Sü pu ba mu uko sü chau nunu keputuo. Süla mia puo leshü phrü selieta mu puo se mhakesimia sita zo ha u die nu liro kekrü. Mhakesimia liro phrülie zümia shierei, phrülie mo zümia shierei, derei lhou sikecümia. U kelhou nunu u experience-ko se di mha kevi keda tuoliekecümia. Ukepenuopfü die bu u chatha di lhou tuoyakezhamia. Ukepenuopfü die si pevi sekecümia mo. Derei Ukepenuopfü die si di sü medzi di lhoukeliemia. Sümia sü wise man. Mu mhakesimia mu thekrü chüwakecü kinu kekhekecü kedipuo la sita ga. Mhasita liro thekrü kinu ba si ba morosuo me. Sü u ketsolie vi. Si zo mo. Ketholeshü die hanu liro thu pejü sepie bakecü zo. Thekrü chükecü sü, thenou suo bakecü, ngumezhie bakecü kikru, tsopfhü bakecü, mia tso mo bakecü, kechükenyü chü balie vi, kisükinyi thashü di u dzüzi balie vi, khisarümia mhatho puorei chülie mo di u dzüzi bakecümia pu balie vi. Süko sü pete rhepie thekrü chükeba idi pulie vi. Mu uko sünunu leliro, uko la puotou ba. Themia ngumezhie tuo liro, dzütso pfhü bakecüko kepu tuo liro, kepu kekralie kenjü. Derei u mese nu tsa puo kenie chüshüliekevi ba phre. Mia nie puo ba liro, ae tsa puo zie chülie lho. Derei uko haki ha mia thenie ba liro, kikru puoe puo puo chü volie liro sü mia thenie va chülietuo. Uko cithie mhatho sü kemhiekecü puo pie u kikru goal chülie di, u kitha chü bakecü kikru puo khruohi phreshü khe. Uko Patso nu Khimonganko rüna nu program mu medzi di, Khimonganmia puo le Burma tsatie nu kephrünuomia ze par uko leshüki nu seya. Süko sü uko kephrü n dzü sie liro leshüki nu ba mota di ze u ra vorte. Uko themia thuo uko kieta di. Sidi vor kikru die nu, kephrünuomia die vor ba. Mu uko ze vor bakecü liro Pacu ikecü puo. Puo ze vor thelau vor di u ra nu suo thachü mezhie bata. Puo tsü chü vo mha ngu motaya si. Sidi puo dzü kezi chü pfü bakecü la, no bakecü ki meho morosuo di puo ze thonyü ki nu rüvo. Süsie uko NHAK nu, tsünu rükhe di puo meho vokecü nu, puo tsü nu kepuo puo bata, tumor. Mu puo sü tupfü ba zü sie puo ra vo di siata zü zo. Süla no ba di thekhe morosuote. Mu süko sü doctorko ketso vo zü ki u khru nu operation chü za chülie zo derei kemichie ba sele idi pu zü rei zata. Süla puo kechüki nu vo liro puo khruohishüketuo themia ba. A rei süte puo se khruohishütuo, süte puo se khruohishütuo zü themia pu re par. Süla puo bu puo thekewaketuo sü sürhülie. Derei puo kechüki nu vo di ba chata liro we puo meho si balie kenjü. U kikru rei si balie kenjü süla no n kimia ze vorta morosuote di sishü. Puo kimia kelie sü vor, puo nuonuo se za di vor. Sidi vor a ki nu gari kie puo hepie ba zü sünu baya. Si ba ru a kimia November ki nuo ze tuo bate sü si lalie. Vor zü ze nu sü si lalie. Sidi, di süsie no suo ba di n kimia bu nuo ze zo sü chü lalie kenjüte, n bu n kimia bu nuo zelie rie morosuote sidi, puo kimia bu nuo zekecü süsü the ba di nuoe puo ngulie. Mu puo nuoko theke zü la rümiapfü puo sa ze vor. Ru rüsüpfü liro puo pfo suo la bata shi, di la votatuo silie. Mu süpfü vota zü sie kedo keji latuo. Süla n pfo bu la vorta morosuote süsie di. Dielie ketseshü ba ru, a khor hanu bakecü ki text puo puo ki nunu vor. Huo nuo zepfü Chilen, puo pfo vortatuo zhie shie, idi puo nei se di text shü mu, a süsü si di a nei se ba. Cierei sa ba lhote nhie mu cü puo a kecha shi zü puo ba derei uko kekhruohi ngulietaketuo süsü le di a nei ba. Puo ba pecha morosuota liro theliko rei chülietuo nhie kecü le ba zo. Uko süja chakecü Khimonganmia style u kreiza. Puo re tsa mekhrü za, sidi se zanuo kiko chüpie zanuo kiko ze shüya. Da puo rüka 50 ki nu ze baya derei, ze pie doctor nei rei huonuoko ki nu se liro, da puo rüka 200 se rei di puo khrüshüya. Süla mha huoyo chüzhü sie mia u khrieshü nyü phikecü ba zo. Hakoha lekeshü ki kikru hau liro mia 2000 donu mia puo zo. Haikecü ba thortuo. Mia puoe kedipuo khruohilieta, derei uko peteko mia puopuo meho vo liro mia khruohi selietuo. Kehoue, kehou chü bakecü puotsa süu sürei tsa kemeyie puo. A mia rhei kra puo se uko sa kieshü nyü ba mu, Chorlen nu, Chorlen sü Karbi nu kehouki puo. Nieko rüve bakecüko liro phi Bokolia si batuo. Bokolia khieki rüna yi puo. Karbimia sü rüna kra thor, rüna uko village zo zhü 2000 zhie ba si. Kehouki hau liro, uko phi uko meho ba di, uko kehouki chüpie uko khruohi ba. Uko vo, uko evangelist kiu nunu kehou baya. Hieko phi liro kerie rükrei se ki rheishü di plastic pie yashü di kehou zhie. Süla hieko kijü puo balie shi, hieko vo kijü süsü meho. Kijü khakeshü sü Niepuu dzürieu liro Hindumia la di rüsuoki kecü kezha puo, puo kijü mhodzü ki ba. Rüsuoki sü liro themia lelie kenjü, derei uko rhulie baya. Süla uko liro kehouki chüshü di themia bu le batuo idi sü rhülie mu uko rei, hieko kehouki chüketuo la sibi pie balie shi. Si rübei se le kehouki chülie lho süla, uko mission zatie nu raka lakh 3 pie uko khruohishüta zhie, mu uko tsoko pepuliete, soza feet 3 pepuliete, yaliete, süsie tin vüliete. Floorko khralie moluo, kikhra khürkiko chülie moluo, mu süko sü chüketuo sü uko la, uko mho gei mhie za ba zoluo. Uko khruohi sa lievi, derei rümekhro zo di, uko bu merei moto di uko khruohi tsishü ba liro, uko la rei vi lho. Süla nieko nu hie chü di kesako chülie shi ba. Derei uko khruohi sa shüketuo süsü le ba zo. Mia rhei kekrie puo la liro, Vuninuo. Vuninuo mu thido topic kituo kekhe ba shi batuo nieko. Derei u nou mezhie. Thevonie ngupie u nou mezhie zo mo di perei ba zo ngumezhie tsü puo chü. Sü liro evangelist sü. Puo mia rhei ho ketseshü di, a thecie January ki thenu lietuo ba le. A süla thevo hanie se vor perei ba le shi ba. Hasie puotei ngulie zhü sie mia rhei ho ha kha lashütuo ze thevo kezha chü batatuo. Puo thenu lieketuo la, puo mezashü cie nu pfhü sede bate. Puo keza liro 70 ki puo zo. Mu sü kedipuo mhie di puo ki chülieta, kedipuo mhie di puo kiya, puo mia pehelieta, süko u mhathor. Derei thevo kenie pereilie di puo nou rüse mu puo nei se bate. Ura sikecümia huo bakecü sie u zemia bu kre ba zo. Derei hako liro u nei ba, ngumezhie. Puo bu thevo hanie rübei zo di thenu lie lho mecie. Hieko board rei kekhruohi di vokecü süko sü le ba zo. Mia rhei thelau liro, u liro Patso nu pastor, Patso nu village 4 ba, mu uko leshüki kepenuotho ki kehou nu pastor. Puo thenu lietuo di raliekecü teiki, December za 17 nhie puo puo kiya chütuo di süsü pepilie. December zha 2 nhie puo siezepfü mo puo dzüriepfü shi, puotei vota. Sidi thenu suo bakecü dze si. Uko zeko khotsü nu missionary teacher chü bakecüko, uko mhatho chü tsilie di uko zha 14 nhie la kerta. Zha 15 nhie puo pfo sie lata. Kedipuo mhie di puo nuoyieu chütuo ba shi le pie u mhathor. Derei puo Ukepenuopfü die se mia pethayakezha. Kijü nu lhou vorkecü sü puo thelau mo. Hanunu sede di kechachie nu votuo bakecü süko sü la nu puo nou chü kethepfulie di puo puo nuoyie chü. Uko volie mote derei, hieko mission board nu ba zoko kekhruolie, siro mission board pisa rei rüka 10,000 pie ba sashü sidi, rüka 37,000 ketsepie puo tsüshülie. Mu a tsi bu mezashü di süsü rüka chü zo zü se vo puo tsüshükelie chülie mu puo, puo nei sekecü die süko se kezashü. Puo bu nu keva vor zalieketuo la nu, no n kinumia ze di kehira kercie, ker di huo so chü baliecie idi puo kelieshü mu puo a pfü ro ke Dimapur nu baya süla tsatie kerketuo cha kro puo ba zo, a chülievi zü shie kertuo di puo süsü kepu ba. U nou mezhie se, süla u noue vo hakoha rükra baya mu, u thuo u rübei se u dze chü bata mo di u kehou bu rei se uko dze chülie nyükecü la mirhi cüko se kepekieshü. Kediatho rei. Mhakesimia nu tsüse Ukepenuopfü penuo bayakezha noue vo di thenu suo bakecü kikru nu baya. Thenu suo bakecü kikru nu ha u nou chü kerünuo shüya, kethou se pethashüya. Mhale mo di nya chüpfü bata lievikecü nunu, u tesü se la vor di kelhou a hai zo me, ki morosuoko ha, süko lelieyakezha la. Ketholeshü, mhakesimia bu vo thenu suo bakecü kikru nu, u nou pie sünu shüliecie, sisü. Mu sü, uko la vikecü la, u bu kethou silieketuo la, Ukepenuopfü die süsü se uko chüshü zo. Mhasite mu u nou suo si ba morosuo, sü pu ba mo. Khristamia chükecü, u nei sekecü, kelhou nu ba si ba morosuo. Derei thenu suo bakecü rükra mota suotuo zo. Süko rükra mota ro, kenyamia chüla votatuo. Sentence thela tsatie la liro, mhaleko momia nu dze pu la, mu sükoe keyukenyü chükeba kinu baya. Morei ketheguokecü kinu baya. Ketholeshü nu, English nu version kekreikecüko nu meho tsü kropuo nu liro, in the house of mirth, shi. Keyukenyü, mhale mo di nya nyü pfü di bakecü süsü pu ba. Derei version kekra nu rei pleasure sü pu la, house of pleasure. Ketheguokecü, ketheguo nyükecü, süko pfhüya, süko huozhüya, mhaleko momia. Mhaleko momia süsüki a, thiedzü u siezemia puo, u zemia rei, sürhoshielie die puo le ba ba shie. Puo tsali rei chü vi phiya mu, keyu rei puo neithorya. Puo, ai puo mhasi mo le derei, puo mhale seya ho, idi huomia kre di shi baya, puo zeko kre di. Puo mhale se zomia ho. Idi. Mu nyata zü morei melota zü la phouma mo. Derei mhale mo zü ha phouma. Ketholeshü nu sü pu. Kedipuo la ga liro, Ukepenuopfü u khru chüpie u tsüshü, u bu mhaleliekevi kekuo khapie u tsü thorshü. Di sü se mo di, mhale mo di, u chü mo menguko huo zhüta liro, sü Ukepenuopfü nei kemo te. Ketheguokecü sü kecükekrie rei puo zo. Kecükekrie tsüvikecüko tsüsuo meshü ro, si mo, sü pu ba mo. Derei chü di chü keyieyasuo. Phichümia kekra u ki pukecü mhacü petsa ro rhei chalie ho, sü puya mo. U zemia kro puorei daru donate chütuo. Derei vilie mo ba di mhacü petsata zü cua sürhote si. Süla u meviyakezhako ha theja puo nieko gei ba. Derei puo mese puo sie lalie morosuo. Tsünyü ba zü chie chü ba zü sie, tsiedo kechü BP khota, diabetic ta, kidney failure ta, kechü khu kejü, kechü kenyü, süko tsiedo par seta zhie, mu hako ha kekra u nou rü mo zü la rei tuo, derei u tsa gei rei ba thor. Mu uko mia ze kemedzüshü liro kenei rüna nu bate uko. Süla mha kekhrekelheko pfhücükecü rüthor uko la. Le mo di tsü batuo zü sie uthuo u pekawatuo. Mia puo stroke ta, puo rüzhü seya, puo keza seya, mhachüya, kidi stroke ta shi di a puo dze ketso di shi ba. Ru puo zemia puo. Puo sita zü mese mu kita mu di a puo ki ketso sü ru. A si mo le, derei hieko kehouko phi mu, kehou zü sie, mithu khru puo, khru puo mhie, tsüko se vor di cha chü sia le hieko si. Mu puo khru nu se cholesterol ba thor shi. Mu puo themia kevi puo, menuo di lhouyakezha puo, derei vo puo tsa süsü le mota mo ki shi di laki puo le baya. Die thela nu, uthuo, u kesimia, u kikru nu, dze ipuo pushü di a puo thela chü nyü ba. Tsiedo nuonuoko, mha kekrei chü zhü we, u pu phia mote, derei, u gari khrükecü, sü mia kro puo sürhei seteya. A cü di gari khratuo, idi u tei rüzalie, Sunday lie mu gari khrütuota shi. Mu gari khrücü sü kediu khrü ba shi, u sie pie cü mehoya mo. Di mha kekra khrü di vortaya mecie. Gari khrükuo zhüko ha, u dze vi ba motata zü süsü, ngutata di a, uko gari khrü ba suote ho, idi a pu we. Mu mhale mo zü sie, u chü mo menguko ketheguokecüko pfhü di, uthuo peka, mu Ukepenuopfü nei kemo, chü sewalie vi. Süla, Ukepenuopfü die hauha rükra mota hie. Mha kehoupuorei chü di u kenei ketheguo keyukenyü chükecü süko pfhükecü teiki keyiewa hie. Kepenuopfü nei kemo chüwa hie. Niepuu bu japie peteko tsükelieu chülie. zapu keviko la kepethau pezie we. Tsie uko keze di thekha tsali khu 57, thekha tsali khu 57 kelipie Niepuu tshelietuo puotei khapie tsali krütanie tsü lashüya. Tsiedo zapu tei hau nu, sier di u mese nu Niepuu zapu chükeshü, u ba nu ba zo di Niepuu zapu chükeshü pete pezie, Niepuu bu nu japie uko pete tsükelieu chü thienyü. Uko tsie keze di thekha kecha chülietuo. Kecha chükecü ki, tsiedo u rüchükelieko se di Niepuu ze kerüchüshü. U tsopfü kekrei huo se vor liro sürei se di Kepenuopfü ki, Kepenuopfü ze kerüchülie, sidi thela nu uko diekepu kepethau bu nu theja chashü di uko kehou bu tsikelie chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n pezie mu n za tshe we. No nuonuoko khrie, noe kekhrie khapie hieko pethashü, krus geinunu zasiu chüpie hieko kieshü, hieko bu nu sü meho di lhoulie morokesuo. Noe theja sürei pie hieko tsüshü di, hieko bu nu nuonuo chükelie ki, thie parkecü, lhoukecüko nu, kekhrie khapie hieko sedeu mu a Niepuu thelau chülie nu di pushü. Thie a Niepuu no hieko ngumezhiekeshü, khriekeshü, theja süko rükraya we. Hieko bu nu no hieko gei vikeshü hako rükralie di, thie mia kelhou gei mha kevi chükecü, mia khriekecü kelhou hau nu shierei, hie kevitho se di lhoukeshü chücie. Kepelemia chükecü, a Niepuu, ndunhie kepelemia keriemiakoe, u vienya viera rei khrie mo, u kelhou zapu hau rei khrie mo di, keze vor puo chülie di zapu chü we. Mu sümhie di thie kepelemia bu nu shierei, mha kevikecü nu, huoniehuo khrielie, huoniehuo la chalie, mu huoniehuo dzevi la mhachükelie chücie. Kethezie pie n tsüshü we, ciedo nu kedi. Niepuu no thie hieko ze tuolie, hieko phihia, hieko diehia pete nu kerieu chüliecie mu n medo nu hieko bu volieketuo la, hieko bu n medo rüsa silieketuo kekuo se hieko chathashücie di, Jisu Khrista za nu chaya we.